IFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. May isa nga wanted person, iti na-arrestar, babaen ti bileg ti warrant of arrest. Big iti naserbihan ti warrant of arrest kani Roberto Sampaga Valenzuela alias Robert, nga taon na patapulog at 5, nasawaan nga taga-barangay 2 iti Lawaga City. Ti suspect ket natili, aga po iti kasong homicide, nga naipila kontra ken kuana Idol Bernard. Rumrumbar nga 120,000 pesos tinakomendar iti korte nga pagpiyansa tinatakamatata nga akusado. Na pa medical examination sakbay pa nga nerten warrant tinagtudan ti warrant of arrest nga korte iti branch 12 iti Lawaga City. Naman nga top 5 most wanted person ti natakamatata nga akusado gabudi kaso ng homicide. Iti nagpatnag Idol Bernard ket may bilang nga peaceful nagaputawan dagitay untoward incident nga ni maldit iti police journal iti daytoy Aguntaway. Maragsakan ti PNP traffic maragsakan iti Lawaga City PNP kasatin ti INPPO gaputa basbasitan dagitay untoward incident kalpasan daytoy dadumapay nga major events iti parag fiesta iti Lawaga City. Ngayon, no ba iti kasta, mapala kada iti kakailan tayo, nga masabol iti panagananos pa lang at adabi bating aktibidad kada iti pamulinawan na festival Idol Bernard. Kabratan na, mapala iti PNP kada iti maangay intuno malem nga opening parade ti Iskwaa iti Lawaga City. Adanto lang dati panagnada iti major roads iti General Segundo Avenue, kastamit 10 iti Rizal Street, sa danto aksubli iti Mount Stadium kung ito opening ti Iskwaa nga maangay iti syudad iti Lawaga. Alas 2 dati opening parade kit manamnama nga ito iti heavy traffic ang mapasaran iti dito yung aldaw ito naman iti sentro iti syudad ti Lawaga. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aremen. So, Idol Dennis, before ka nga ibatan, same napananan, inibatan na nga talagan. Dagitay rutruta, tima, naganan, dati, activities kada isang amin iti Lawag City nagadayot paglikawan kada isang aminen. Nasaan na si Idol Dance? Day paglikawam ti every afternoon kadan na ka mo no apay digiti ambulansya reklamo dan sapay ki Dane. Di lang nga mabalin nga no adati area nga pa mabalin da nga pang hinging plastaran kaya ginagdo mga aktibidades. Anyway, awan dyan makontak ni Denison. Ngindip nansan. Kaya gito nga gondaway. When adot agriri may panggap iti trapiko. Ayan. Idol Dance. Well, same it lang, Idol Bernard. Iso nga road. Ket idi kalman ket na ada nakita tayo nga ambulansya nga kanan nakabay bayag ket no si nga road di nga pasyenten. Wang nga ron, adramin digitay do mga ongoing restoration iti kang kanal panag-upgrade ka. So adragitay streets katang sarado so mga ligaw ka, Idol Bernard. Di ko ma-activities nga kwanti syudad Tilawagang ko mga yenta dalan nga pagnaan at nagadayot paglikawan de idikalman sapay lang congested sapay lang Domingo, di ba? Nakaruti naganan traffic na idikalman. Makitak mariknak DJ siguro pamilya na nga talyaw da nga talyaw ije uneg ta ambulansya ta kasano maladetan. Narod. So nga kadigiti noon kat sentro no alas 3 alas 2 expected nga heavy traffic ado iti pagnaan magnakadatoy idongtal iti ambulansya ti bagbagak awan ti oras na iti pagilusutam at bagi deta ambulansya nga da naka idad ta nga pasyente nga for emergency.
automatic na po Idol Bernard nga agpaigid digiti luglugan no mangriknada. Di nga Idol ron niya Bernard. makaigid at bumper to bumper. So, Kasi na itayab na ko mga road. Ito na tayo ti problema Idol Bernard numero na kaya ti programa awan ti maramidan ure wangwang awangwang ti wanamon kit bumper to bumper narigat nga makapag-SS itilugan nga po iti Ada solusyon na deta yakar da ngamin deta activities nga dita naganan nga dita dalan nga pagnaan road right of way kung na yan ta paglintigan deta nga road for programs, di ba? Wang nga raw, disot nga po na nga dito kumantot makita pa into no mamisan kada ito iya panag-fiesta nang ron no para pagsaritaan ka talaga nga nawatiwat dato'y pagnaanda kinadalo ito'y makipagpartisipar isong narigat ti lumasat no hamong maichamba lumasat ikadag iti pagturungan Idol Bernard. Talaga rigatong pa iti ko tapos awan pa'y binigayan dati kasla dati agdardaras amin yami Idol Dance tama naman apa kasla iti plastar na agdardaras amin dati kasla na isingit na lata pilit na lata uray madi larya madamdama aday iti madungpar adamas gasgasan ya dada ni Apo sus Apo ay tama nag-traffic yan at tama nag-traffic lukwan tama siya lang at ang agtaray nga lugang ket change in reaction manib murtong ket talagang dakkel timpak iti traffic no at iti kasong insidente Idol Bernard. Okay. Alate ko na tayo agalos tayo kada ito'y heavy traffic nakasta lang, gabo pa lang kaya dumang activities, iti Pamulinawin Festival Plus, dagiti kakalsada nga matartarimaan. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RNN.